Da·o chinga rorong gijagipa biapchi dobae nienga ba re·bae nienga. Ia ringreoni joljol da·o na·simang nikangna gita man·gen. Iachi an·sengpila, iachi doba man·a an·sengpile nika, iachi painting ka·arangkoba na·simang nikatna gita man·gen. Indiba name rongtaljahamo. Da·o na·simang iachiko chinga rorango baksana na·simang iachi maidakgipa painting ka·anirang dongachim, iarangkoba na·simang nikangna gita man·gen aro ia mikkangchi maidakgipa biaprang dongen, iakoba na·simang nikangna gita man·gen. Chinga niago gari re·baenga. Painting ka·a simil kal·ade. Aro na·simang niangbo, anga na·simangna back camera-chi shoot ka·emna joljol mesokanggen ne. Na·simang skanggipa iako nikangna gita man·enga. Ian maidakgipa inchi kosakchi mai dongasai, ai, uarangchi painting ka·a silsilako na·simang nikangna gita man·gen ne. Iarangara maidakgiparangko seachim na·simang. Iarang. Oemo salakjok, iako na·simang niatbo ia. Drum baksana ichi wangalao jakkalgipa bostumo mai minga, ide adil ong·genko indimo, ide maidakgiparang ma·siajok. Oh, ia ga·suan ia nibo na·simang iako nikatna gita man·enga. Ia, nokachik. Ia, chakpanibo ga·supila dakna. Na·simang. Ga·suaha iade. Emo aio de kima ana dakaba, aiba, gitchak colour donga, ba. Kima songana dakaba. Na·simang ia paksachi, ia normal silbebea mo. Koba na·simang nikangna gita man·enga, name dake mingna mesokangsrangna mikkangko ia, chirongrong dakpile mingna niatbo. Ia chira maia eagle, mamai. Chi. Ia, gomilakoba na·simang nikangna gita man·enga mo ia. Demina ia baksana chi chiringgakoba na·simang nikangenga ia. Mai dakgimin donga ia chira, hai re·kuna hai on·tisa. Uarangchi mai dakgimin donga, an·sengpila ramade re·ame rona. Uachide ian kosakchide Tura Peak. Ba Tura Peak-chinan sokgenma iakta re·oa. Office-rang dongpila iachi indakesa iachi ramarang nambara ba ga·suba dakakon. Kosakchi chinga doangjajok. Iasan aiwa tong·sao painting ka·arangko nikanasan video tarie mingna na·simangna mesokate roasa ong·aia. Damang mitela sakantikon, bye bye.